Къардашлар, ислам дин деп айтагъан зат не затдыр? Ислам деп айтагъан зат, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده деп айтагъан зат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айта, бусурман деп айтагъан зат оьзюню бусурман къардашларын оьзюню не къолундан, не тилинден зарал этмей сакълагъан адам деп айта. Барып бугюн къазават этемен деп айтып, бусурман къардашлар булан барып дав этеген зат, оланы оьлтюре. Оьзюню уьюнде дин булан оьзю юрюп болмайгъан адам, намазларын заманында къылып болмайгъан адам, Пайхаммарны сюннетин юрютюп болмайгъан адам, оьзюню уьюнде порядокга салып болмайгъан адам бир де танымайгъан пачалыкъгъа барып порядокгъа салмагъа сюе. Бу бир. Гьали къарасакъ, кёбюсю гьали ислам дин, гьали болгъунчагъа бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге яшавда пример гёрсетген ислам дин рагьмулу дин. Ислам дин башгъа, даже гьатта башгъа динни юрютегенлер бар буса да, шоланы защита этип, шоланы сакълап гелген, шолагъа зарал этмей къоймай. А бугюн ислам динге гьали башгъалар нечик къарай? Ислам дин не зат? Ислам дин бугюн биревню башын гесмек. Ислам дин бугюн биревню къолун гесмек, биревню яллатмакъ, биревню оьлтюрмек деп айтып, уже ислам динден инсанлар уже ислам дин десе, шо кюйде ойлашагъан болуп тура. Не рагьмусузлукъ бар буса, шону бусурманлар этеген болуп бара. Бусурманлар деп ойлаша башгъалар. Но ислам дин шолай адамлардан тазадыр. Ислам дин шолай адамланы оьлтюрмеклерден, шолай адамланы санларын гесмекден, яллатмакълыкъдан, шу дав булан ислам динни гелтирмекликден ислам дин тазадыр. Алдынгъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны вакътисинде болгъан затланы пример гелтирмеге тарыкъ тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны вакътисинде дин этмеге къоймай болгъан. Амма гьалиги вакъти тюз кюйде динни юрютеген адам межитден чыкъмай, башын намаздан, суждадан айырмай къойса да, гьей деп айтагъан адам да ёкъ. Эгер де оьзлер тюз юрюсе, этип къайдагъы онгсуз ишлени де, сёйлеп къайдагъы онгсуз ишлени де, тагъылып тарыкъ тюгюл жамаатлагъа да, о заманда бизге сёйле деп айтагъанлар да, къардашлар, о да тюз тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къазаватдан къайтгъан заманда айтгъан: «رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر», – деген. «Биз гиччи къазаватдан къайтдыкъ, – деген, – гьали уллу къазаватгъа гелгенбиз», – деген. Уллу къазават не затдыр? Гьар адам оьзюню нафсы булан дав этмек. Аллагьу Таала Къуранда айта: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», – деген. Аллагьу Таала бир къавумну да алышдырмас деп айта, гьар адам оьзюню нафсын алышдырмай туруп деген. Сюемисиз дин алгъа баргъанны, оьзюгюз тюзленигиз. Сюемисиз адиллик болгъанны, оьзюгюз тюзленигиз. Сюемисиз адилли пачаларыгъыз болгъанны, оьзюгюз тюзленигиз. Башлап оьзюгюз тюзленигиз, къатыныгъызны, яшларыгъызны тюзлегиз, авул хоншуларыгъызны тюзлегиз, юртугъузну тюзлегиз. Амма бир де оьзю де танымайгъан пачалыкълагъа барып, мен тюзлеймен деп айтагъан гьакъыл да, оьзю де билмейген кюйде кимни артындан тюшгенин де, шо гьакъыл, къардашлар, тюз де тюгюл, ислам динде бир алим де шо затны арив де гёрмеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гьадисде эсгере. Шо гьакъыллы адамгъа шогъар англама зат шо гьадисден де бар. Оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къачан да оьзюню асгерин къазаватгъа йибереген заманда васият эте болгъан: «Бисмиллагь булан башлагъыз къазаватны», – деп. «لا تغلوا ولا تغدروا ولا تمثلوا». Гьей, бусурманлар, сиз сёзюгюзден таймагъыз. Сиз бир-биригизни алдатмагъыз. Къазават этеген заманда башгъа сизин душманыгъызны санларын гесмегиз. Турамагъыз, шоланы гьайванлардан да бек инжитмеген кюйде шоланы санларын гесип турамагъыз. «ولا تقتلوا وليدا». Яшланы оьлтюрмегиз. «ولا امرأة», къатынгишилени оьлтюрмегиз. «ولا كبيرا فانيا», уллу къарт гишилени оьлтюрмегиз. «ولا منعزلا بصومعة», гьатта башгъа динни юрютегенлер бар буса, церковлер де болуп ва башгъа оьзлени ибадат этеген ерлери болуп, шо ерде де оьзлени къуллукъ этеген моллалары йимик адамлары бола, шоланы да оьлтюрмегиз деген. «ولا تقربوا نخلا ولا تقطعوا شجرا ولا تهدموا البناء», деген. Хурма тереклеге де тиймегиз деген. Тереклени де гесмегиз гьатта деп айтгъан. Ва адамланы уьйлерин де бузмагъыз деген. Яшыртгъын зат тюгюл гьакъыллы адамгъа. Къардашлар, къарагъыз, не яш ёкъ, не уллу гиши ёкъ, не къатынгиши ёкъ. Къазават этебиз деп айтып, шу затланы этигиз деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьакъыллы адамлагъа, бир азгъына мени башымда гьакъылым бар деп айтагъан адамлагъа шу затлардан ойлашмагъа зат ёкъ. Гьатта терекни де гесмегиз деген. Гирип шагьарлагъа, биз къазават этебиз дей. Шагьарлардан чыгъып авлакъда этмей, шагьарны ичинде эте, оьзлеге атышгъан заманда бизге атыша, яшлар оьле дей мунда дей. Оьлмес, сен эргиши йимик чыгъып къыргъа ябушсанг. Нугь пайхаммар алайгьиссалам уланы капир болгъан. Ибрагьим пайхаммарны атасы капир болгъан. Лут пайхаммарны къатыны капир болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны агъасы Аби Лагьаб деп айтып, гьатта Къуран аят тюшген. Капир болгъан, и Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бек инжитген. Къайда, неге оьлтюрмеген? Гючю чатмай болгъанмы оьлтюрмеге? Неге оьлтюрмеген? Нечик бугюн бизин жагьил яшланы, гьатта уллулар да, аталар да болуп, бирлери шо гьакъылны арив гёрегенлер бар. Къайда язылгъан бизге ислам дин бусурманланы оьлтюрюп гелме гелген деп айтагъан зат? Нечик шо гьакъылгъа адам къуллукъ этип де болма да бола? Шолар этеген затны нечик арив гёрюп де болма да бола? Яшларын да къоюп, сюйгенлер булан къурдаш да бола, сюйген агъар интернетлеге де гирме де гире, аталары пап-парахат. Тангала бирисигюн гьукумат якъдан инжитме башласа, тангала бирисигюн давгъа чыгъып гетген заманда ер тырнай, не этейим деп айтып. Ерни тырнамагъа тарыкъ муна бугюнден башлап.